Yohanes pasal 5 ayat 22 sampai dengan 29. Let's open the Gospel of John, chapter 5, verse 22 to 29. Yohanes 5 ayat 22 sampai dengan 29. John chapter 5, verse 22 to 29. Kita akan membaca silih berganti bahasa Indonesia dan bahasa Inggris oleh saya dan saudara Wira. We read in turn English and English. Ayat 22. Verse 22. Bapa tidak menghakimi siapapun, melainkan telah menyerahkan penghakiman itu seluruhnya kepada Anak. Moreover, the Father judges no one, but has entrusted all judgment to the Son, Supaya semua orang menghormati Anak sama seperti mereka menghormati Bapa. Barang siapa tidak menghormati Anak, ia juga tidak menghormati Bapa yang mengutus Dia. that all may honor the Son, just as they honor the Father. He who does not honor the Son does not honor the Father who sent him. Ayat 24. Verse 24. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku, ia mempunyai hidup yang kekal dan tidak turut dihukum, sebab ia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. I tell you the truth, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life, and will not be condemned. He has crossed over from death to life. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya saatnya akan tiba dan sudah tiba bahwa orang-orang mati akan mendengar suara Anak Allah, dan mereka yang mendengarnya akan hidup. I tell you the truth, the time is coming and has now come when the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear will live. Aku berkata kepadamu, ayat 26, sebab sama seperti Bapa mempunyai hidup dalam dirinya sendiri, demikian juga diberikannya Anak mempunyai hidup dalam dirinya sendiri. For as Father has life in himself, so he has granted the Son to have life in himself. Dan Ia telah memberikan kuasa kepadanya untuk menghakimi, karena Ia adalah Anak manusia. And he has given him authority to judge, because he is the Son of Man. Janganlah kamu heran akan hal itu, sebab saatnya akan tiba bahwa semua orang yang di dalam kuburan akan mendengar suaranya. Do not be amazed at this, for a time is coming when all who are in their graves will hear his voice. Dan mereka yang telah berbuat baik akan keluar dan bangkit untuk hidup yang kekal, tetapi mereka yang telah berbuat jahat akan bangkit untuk dihukum. And come out. Those who have done good will rise to live, and those who have done evil will rise to be condemned. Dalam khotbah saya tanggal 3 April yang baru lalu, In my sermon dated April 3rd, saya mengajak kita sekalian untuk mengerti satu prinsip yang penting, I'd like all of us to understand a very important bahwa principle, kebangkitan Tuhan Yesus Kristus that the resurrection of Christ, atau kenyataan bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan yang sudah bangkit dari kematian, or the fact that Jesus is the Lord who has risen from the dead, adalah titik tolak terkuat is the strongest turning point untuk proses dan progres pemuritan serta perkembangan gereja Tuhan. for the process and progress of the discipleship and the development of the Lord's church. Karena kita sebagai jemaat We as a congregation ingin untuk menjadi murid Kristus yang sungguh-sungguh, want to be true disciples of Christ, maka kita hendak memperhatikan prinsip ini, want to pay attention to this principle, bahwa Tuhan yang sudah bangkit that the risen Lord itulah permulaan untuk suatu proses dan progres perkembangan pemuridan. is the beginning of the process and progress of discipleship. Maksud saya itu begini, This is what I mean. saudara, kalau kita mempelajari sesuatu, If we study something, katakan kalau saudara belajar ilmu pasti, you study science. sekarang kita belajar ilmu pasti, kita tidak lagi mencari rumus-rumus yang sebenarnya sudah ditemukan. Now we study science, we don't reinvent the formulas that have been invented. Ya, kita tinggal menggunakan prinsip-prinsip atau rumus-rumus yang sudah ditemukan oleh ahli-ahli sebelumnya.
just use the principles or formulas that have been Kita tinggal discovered menggunakan before. rumus Pythagoras, We use Pythagorean theorem, kita menggunakan rumus Archimedes. we use the Archimedes principle. Kita nggak perlu seperti Archimedes mengambil satu bathtub, lalu kita berendam di sana, merenung sampai kita menjerit, Eureka, Eureka. We don't need to be like Archimedes. We soak ourselves in the bathtub, in front of it and say, Eureka, Eureka! Nggak usah. We don't need to do that. Kita tinggal pakai saja. Just use the formula. Kalau kita mau invent, kita menemukan yang baru, yang belum ditemukan. We want to we invent something new. Nah, sekarang tentang pemuridan. Now, what's discipleship? Bagaimana kita mau menjadi murid Kristus? How can we become disciples of Mengapa kita Christ? mengikut Kristus? Why do we follow Christ? Kita nggak perlu mengambil proses dari awal lagi. We don't need to start from the very beginning. Maksud saya demikian. This is what I mean. Kalau kita belajar melihat bagaimana murid-murid Kristus dalam hal ini kelompok 12 yang disebut kelompok 12 itu dididik oleh Tuhan. If we see how the 12 was taught by the Lord Himself, Mereka melalui satu tahap, satu masa yang mereka menjadi murid Tuhan itu dari awal. they went through a stage where they start from the very beginning. Mula-mula mereka itu penangkap ikan. He used to be a fisherman. Satu hari Tuhan Yesus lewat di pinggir Tasik Galilea One day, Jesus passed through the Galilean dan melihat Petrus dan Andreas saudaranya. and saw Peter and Andrew. Lalu Tuhan berkata, "Hai, ikutlah aku. Aku akan menjadikan kamu penjala manusia." And the Lord says, "Come with me, I'll make you a fisherman of men." Lalu dia juga memanggil dan memilih beberapa murid yang lain. And then He picked other followers. Lalu dari titik itu, murid-murid kelompok 12 ini menjalani hidup bersama-sama dengan Tuhan selama 3,5 tahun. From that point on, the 12 went through life with the Lord for 3.5 years. Mereka makan bersama, They ate with Him. mereka berjalan di jalan yang sempit bersama, They walked through the narrow road together. mereka mendaki bukit-bukit bersama-sama. They climbed the hills together. Mereka melihat Tuhan Yesus menyembuhkan orang yang lumpuh. They saw Lord Jesus heal the crippled. Mereka melihat Tuhan Yesus mencelikan mata orang yang buta. The blind now can see. Bahkan mereka melihat Tuhan Yesus memanggil Lazarus keluar dari dalam kubur. Even called Lazarus from the dead. 3,5 tahun terus bersama-sama. 3.5 years still Sampai peristiwa Getsemani. until Gethsemane. Tuhan mengajak mereka berdoa. Lord asked them to pray, Tapi mereka ngorok. but they slept. Tuhan bilang, kamu gak bisa berjaga bersama aku 1 jam. The Lord said, "You cannot just stay awake with me for 1 hour. Kamu mau mati buat aku, berdoa saja tidak bisa bersama dengan aku. You want to die for me? You cannot even pray Tapi for me. mereka tidak kuat matanya. Tidur lagi. You cannot stand it. It's Ketika not Tuhan again." Yesus ditangkap malam itu, When Jesus was arrested, that oh, mereka kocar kacir semuanya. they're all scattered. Ada yang lari dengan bertelanjang karena jubahnya dia lepaskan. And they were running naked. Lalu peristiwa Golgota. And then Golgotha. Di sekitar salib cuma ada 1 murid yang tinggal, yaitu Yohanes. Only one disciple stayed, which is Yang John. lain tuh nggak ada. Nobody else. Padahal mereka namanya murid Tuhan. About disciples. Lalu peristiwa kebangkitan. And then resurrection. Murid-murid perempuan yang lebih dahulu mengetahui Tuhan sudah bangkit. The female disciples. Murid-murid pria tidak percaya. Female disciples. Mereka They masih believe. bingung. They're still confused. Mereka masih ketakutan. They're still afraid. Mereka sembunyi di loteng-loteng. They hide upstairs. 40 hari Tuhan menggunakan waktu untuk menunjukkan diri bahwa dia itu sudah bangkit. For 40 days, the Lord appeared many times to Lalu prove that mereka He is melihat Tuhan resurrected. Yesus naik ke sorga. And so Jesus rise to heaven. Kemudian Roh Kudus dicurahkan. And then the Holy Spirit poured among them. Dan karena sekarang mereka sudah tahu bahwa Yesus sungguh-sungguh telah bangkit, Now that they know Jesus has been resurrected, maka semuanya menjadi lain. everything has changed. Mereka meninjau ulang semua hari-hari yang sudah lewat. They look back to the old days. Mereka mengingat-ingat kembali pengajaran-pengajaran Tuhan. They remember all His teaching. Dan sekarang mereka keluar memberitakan Injil itu. And now they spread the gospel. Bahwa Yesus sudah bangkit. Jesus has Dulu risen. mereka takut. They used to be afraid. Sekarang mereka berani. Now they're brave. Kapan mereka mulai dari takut menjadi berani? When was the turning point? Kapan, saudara? When? Kapan? Sampai sampai puncak Golgota? When Jesus was crucified? No, sampai setelah peristiwa kebangkitan. It's at the point of resurrection. Keberanian itu mulai kembali. The bravery started to Istimewa come setelah mereka diteguhkan oleh Roh Kudus. once they're solidified by the Holy Spirit. Jadi yang saya maksudkan adalah What I mean is this. kita nggak perlu belajar dari awal. We don't need to start from the very beginning. Mulai ikut Tuhan Yesus, tinggalkan pekerjaan kita, Following Christ, leaving our lalu job. saban hari bersama dengan Dia, berdoa sepanjang hari. We pray every day to Him.
lalu menunggu dia mengadakan mujizat. We wait for him to have some miracle. Kita harap-harap air ini jadi anggur. We'll pray for this water to become Nggak wine. perlu. No, we don't need Terlalu that. panjang proses itu. It's too long. Kita mulai dari satu titik, We come from one beginning. yaitu Kristus sudah bangkit. Jesus Christ has risen. Kita percaya, dan itu adalah fakta, Tuhan Yesus sungguh sudah bangkit. Believe it as a fact that Jesus has risen. Memang kita tidak melihat dia sekarang, We didn't see him now, tetapi Roh Kudus memberikan kita iman itu. but the Holy Spirit gives us this Kita faith. menerima firman itu. We accept this word. Yesus sudah bangkit. Jesus has risen. Dia hidup dalam hati kita. He lives in our heart. Kita bercakap-cakap dengan dia. We talk to him. Kita pun mengalami pertolongan-pertolongannya. We experience his help. Kita berdoa dan dia menjawab. We pray and he Dia answers. sungguh hidup. He actually lives. Saudara, Brothers and sisters. karena Tuhan Yesus sudah sungguh bangkit, Because Jesus has risen, apa impactnya, apa dampaknya kepada kehidupan rohani saudara dan saya? what is the impact to your spiritual life and my spiritual life? Ini kita harus pikirkan sungguh-sungguh. We have to really think about this. Jikalau kita sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan Yesus, We truly believe in the Lord Jesus. Tuhan Yesus yang mana? Which Lord Jesus? Tuhan Yesus yang bagaimana? How? Tuhan Yesus yang bangkit dari antara orang mati. Lord Jesus who has risen from the dead. Maka hidup kita mestinya tidak sama lagi. Our life should have changed. Penutup khotbah 3 April yang lalu, At the closing of the sermon, saya menekankan sesuatu yang sederhana, I stressed one point. yaitu karena Kristus sungguh telah bangkit, Because Jesus has truly risen, berarti it means setiap yang dia katakan everything that he said itu benar. is true. Murid-murid pada waktu sampai Getsemani dan Golgota, mereka kocar-kacir The disciples at Gethsemane, they're all scattered karena Tuhan belum bangkit. because the Lord has not risen Mereka yet. masih ragu. They're still confused. Ini orang bagaimana sih? What kind of person is Katanya this? dia itu berkuasa. Doubtful, is he really powerful? Dia adalah Mesias. Is he truly Messiah? Tapi kok ditangkap diam aja? How come he's arrested? He's silent. Disalibkan, kok dia mandah saja? He's crucified and he's just accepting it. Rontoklah semua iman mereka. The faith is shattered. Tetapi sesudah Kristus bangkit, After the Lord has mereka risen, lihat, wah ternyata betul dia itu adalah Tuhan. they truly believe, yes, he is God. Mereka mulai mempunyai iman yang luar biasa. They have this wonderful faith. Di tengah kota Yerusalem yang memusuhi mereka, In the middle of Jerusalem, who's their enemy, mereka dengan terus terang membuka suara berkhotbah, Yesus sudah bangkit. they loudly proclaim, Dan Jesus has kalian risen, menyalibkan dia. and you Mereka crucify him. tidak takut untuk menuduh dan mendakwa serta menegur orang-orang tersebut. They're not afraid to rebuke all these people Karena mereka percaya setiap kata-kata Kristus adalah kebenaran. because they believe that all his word is true. Setiap perintahnya adalah mutlak. All his commands are absolute. Waktu Tuhan Yesus naik ke sorga, And Jesus has risen to heaven. mereka mendengar Tuhan Yesus berkata kepada mereka, They heard him say, "Pergilah kamu, go, beritakan Injil kepada segala suku bangsa, proclaim the gospel to all jadikan mereka nations, muridku, and make them disciples. baptis mereka dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus, Baptize in the name of God, dan the Father, the Son, ajarkan Holy kepada Spirit, mereka semua hal yang aku perintahkan kepadamu." and teach them everything I have commanded you. Lalu mereka menerima perintah itu sebagai satu komando yang mutlak. And they accept this as a great commandment. Mereka berlaku sekarang sebagai seorang prajurit kerajaan sorga. They become soldiers of heaven Yesus Kristus adalah panglima tertinggi, with Lord Jesus as the highest general. commander in chief. It's a commander in chief. Setiap kata-katanya adalah perintah yang mutlak, Everything he said is an absolute command. dan setiap peringatannya, And every one of his setiap warning, kali Tuhan Yesus memberikan peringatan, every time Jesus gave a warning, itu adalah soal hidup atau mati. is about death or life. Saya pakai kata-kata yang puitis di sini. Use something poetic. Setiap peringatan Tuhan Yesus Every one of Jesus' warning adalah vital is vital dan fatal. and fatal. Vital artinya dibutuhkan untuk hidup kita. Vital means it's needed for our life. Fatal artinya kalau kita tidak turuti, itu mematikan kita. Fatal means if you don't follow it, it causes us to die. Setiap peringatan Kristus adalah vital dan fatal. Every one of Jesus' warning is vital and fatal. Dan setiap kata-kata atau pengajaran adalah kebenaran. And every single word that he said is the truth. Kalau begitu, If that's true, karena kita hendak menjadi murid yang sejati, because we want to be his true follower, maka sejak kita tahu dan yakin bahwa Yesus sungguh telah bangkit, from the moment we know and confess that Jesus has risen, maka sekarang kalau kita membaca Alkitab,
the moment we read the Bible, kita bukan sekedar membaca sebuah cerita, not just reading a story, catatan sejarah, not just some historical record, tapi kita mau memperhatikan we want to pay attention. setiap perkataan Tuhan. Every single one of Jesus' word. Kita mempercayainya We believe it dan kita belajar mentaatinya. and we learn to obey. Karena apa, saudara? Why? Karena semua itu vital dan fatal. Because everything is vital and Dia fatal. menentukan hidup kita. It determines our life. Atau kalau kita tidak memperhatikan dia dan tidak mematuhinya, itu mematikan kita. If we don't obey it, we die. Ada begitu banyak perkataan Tuhan. So many words from Ada begitu banyak pengajaran dan informasi yang dia berikan. so many teaching. Hari ini kita mau mulai dari mana? Where do we begin today? Untuk menjadi murid Kristus sejati. To become His true follower. Hari ini Today, saya mendapat pencerahan I got this bahwa enlightenment. kita mau mulai memperhatikan kata-kata Tuhan Yesus tentang neraka dan sorga. I want to pay attention about heaven and hell. Tema khotbah hari ini adalah neraka dan surga menurut sang penguasa semesta. This theme is hell and heaven according to the ruler of the universe. Siapa itu sang penguasa semesta? Who is the ruler of the universe? Yesus Kristus. It's Jesus Christ Himself. Tadi kita nyanyikan dalam banyak versi. We sing it in many Itu verses. berdasarkan firman Tuhan sendiri. It's based on the word of Dia God. sendiri mengatakan He Himself di said Matius 28, in Matthew 28, segala kuasa di sorga dan di bumi sudah diberikan kepadaku. all power in heaven and earth have been given to me. Maksudnya heaven and earth itu adalah di dalam bahasa asli heaven itu langit, bukan langit-langit itu, tapi dalam bentuk plural, bentangan langit itu. In the original word, heaven here means it's plural. It means the stretch of the sky. Semua yang melampaui bumi, Everything beyond earth yang tidak terbatas. that is unlimited. Dan kemudian dia berkata, kuasa di sorga, kuasa di seluruh langit itu, The power in all the heavens kuasa di bumi and on earth sudah diberikan kepada Kristus. have been given to Christ. Dengan satu kata, apa sih? Seluruh universe ini, seluruh semesta alam, The whole universe, penguasanya adalah Yesus Kristus. there's only one ruler, which is Dia Jesus memiliki Christ. otoritas penuh dan mutlak, He has the absolute authority, dan dia yang menguasai seluruh semesta ini. and He ruled over the entire universe. Memberitahukan kepada saudara dan saya sebagai murid-muridnya hal-hal kebenaran mengenai neraka dan sorga. And He tells you and me about the truth about heaven and hell. Mengapa kita mulai dari sini? Why do we begin from here? Mengapa kita mulai bicara tentang neraka dan sorga? Why we talk about heaven and earth from the beginning? Saudara, Bapak Pendeta Billy Graham yang sudah sangat senior itu Mr. Billy Graham, who's very old, memperhatikan bahwa makin hari gereja makin kurang berkhotbah berbicara mengenai neraka, observed that the church lately has not been talking a lot about heaven and earth. dan banyak orang yang sudah tidak percaya adanya neraka. And not that many people believe anymore about Saya hell. pernah mengunjungi seorang tua I visited this old yang person umurnya itu sudah tidak panjang lagi that will not live long, dan terbukti sekarang sudah meninggal dunia. and now it's proven that he's dead. Tapi dia dengan enteng, dengan gampang mengatakan bahwa neraka itu nggak ada. He lightly said that hell didn't exist. Yang ada itu cuma surga, There's only heaven. nggak ada neraka. There's no hell. Nanti semua setelah kita meninggal, semua masuk surga. That after we die, we all go to heaven. Saya tidak tahu dia dapat keyakinan itu dari mana. I don't know where he got this belief, Dan karena dia sudah tua, because he's already old. seperti pohon itu sudah kaku, It's like a stiff tree. orang seperti itu sudah susah mendapat pengajaran yang baru. And a person cannot be taught. Dia tidak mau dengar, He doesn't want to listen. dia tidak percaya bahwa ada neraka. He doesn't believe that there is no hell. Hari ini dia pasti tahu bahwa sebenarnya ternyata ada. Today, you must know that yes, there is. Dari mana kita tahu pasti bahwa hari ini dia tahu bahwa ada neraka? How do we know that now he believes so? Bukan karena saya menduga-duga, Not because of my suspicion, bukan karena saya menghakimi kelakuan kehidupannya. not because I'm judging. Saya tidak mengenal bagaimana dia hidup. I don't know how he lived. Saya tahu yakin bahwa hari ini dia tahu pasti ada neraka dan juga ada surga. I know now that he knows Karena today, Tuhan Yesus mengatakannya because Lord Jesus tells so, bahwa ada neraka dan ada surga. that there is heaven and hell. Oke, sekarang mengapa kita mau mulai dari sini? So why do we start from here? Mengapa, saudara? Why? Kita mau ikut Tuhan Yesus. Want to follow Lord Jesus? Mengapa kita mulai mau belajar tentang neraka dan surga? Why do we
learn from heaven and hell. Yang pertama dan terutama, Number one and most karena important, Tuhan Yesus datang meninggalkan sorga yang mulia itu, because Lord Jesus left his throne in heaven, menjadi bayi yang lemah lahir di Bethlehem, become a weak baby in Bethlehem, dan tumbuh sampai dia dewasa, kemudian dia melayani dan mati di Golgota. he grew up and served, and he died on Golgotha. Dia datang itu He came adalah untuk urusan neraka dan sorga, because of heaven and hell, bukan untuk soal yang lain. not for other matter. Dari mana kita tahu? How do we know? Dari perkataannya sendiri. From what he said himself. Dia berkata di dalam Yohanes 3:16, itu ayat yang sangat terkenal. He said in John 3:16, very famous verse. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, Because God so loved the world sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, that he gave his one and only Son, supaya setiap orang yang percaya kepadanya that whoever believes in him tidak binasa, shall not perish, melainkan beroleh hidup yang kekal. but have eternal life. Mengapa dan untuk apa dia datang? Why? Why did he come? Mengapa? Karena Allah mengasihi isi dunia ini. Why? What for? Because God loved this world so much. Siapa itu isi dunia ini? Who is the content of this world? Saya, saudara, dan setiap orang yang namanya manusia. You, me, all human beings. Dulu, sekarang, dan yang akan datang. Before, now, and in the Allah future. mengasihi isi dunia ini. God so loved this Mengapa world. Allah mengasihi isi dunia ini? Why does God love this world? Karena kita cute, Because we cute. karena kita imut-imut, Because we so petite, lovable. Wira makin lama makin canggih menerjemah bahasa. Saya bersyukur dapat Wira penterjemah yang sangat baik sekali. I've got a lot of training. Apa karena kita cute dan imut-imut? Is it because we're cute, petite, lovable? Bukan, melainkan karena kita tuh amit-amit, saudara-saudara. Not because of that. We're actually disgusting. Amit-amit. Minta ampun. Horrible. Rusak. We're rotten to the core. Nestapa. Horrible. Nestapa itu celaka Damned. dan binasa. Doom. Dan jurusan kita semua adalah ke neraka. And all we're going to is hell. Binasa kekal. Will be eternally Oleh dead. sebab urusan itu, Because of this one man. Yesus Kristus Tuhan kita datang ke dunia ini. Jesus Christ our Lord came to this world. Supaya kita dibebaskan. Jangan sampai masuk dalam kebinasaan yang kekal atau neraka itu. So that we don't go to eternal damnation. Dan boleh kembali mendapatkan hidup yang kekal yang sudah hilang itu. And we go back to our eternal life. Mengapa Allah mengasihi kita? But does God love us so much? Karena kita diciptakan bukan untuk binasa. Because we are created not for Ketika damnation. Allah menciptakan dua manusia pertama, When God created the first two human beings, mereka ada dalam keadaan yang sempurna, they're in a perfect condition. bahagia semata-mata. They're joyful all Tidak the ada time. dosa. There's no sin. Mereka bercakap-cakap wajah dengan wajah kepada Allah. They talk face to face to Mereka God. berjalan bergandengan tangan dengan Allah di dalam taman Firdaus itu. They hold hands with God in the Garden of Eden. Mereka diciptakan sebagai makhluk yang sangat mulia. Created as this honor being. Allah menyebut mereka anak-anaknya. God called them the children of God. Tapi kemudian mereka jatuh ke dalam dosa. But then they fell sin. Dan ketika mereka melanggar perintah Allah, Allah katakan kamu akan mati. When they finally got command, God said, "You will die." Mati itu artinya bukan cuma mati tubuh, Die not just physically, tapi putus hubungan dengan Allah sumber hidup. but completely separated. Kamu terbuang, You're discarded. kamu hilang, You're lost. kamu sudah tidak lagi memiliki hidup yang kekal itu. You no longer have this eternal life. Hidupmu sementara. Your life is only Kamu temporary. akan mengalami kematian jasmania. You will face physical death. Dan karena itu, And because of that, karena kamu sudah jatuh dalam dosa, because you fell to sin, kamu sudah terpisah dari aku, you're separated from God. maka kamu akan ada dalam kebinasaan yang kekal. Therefore, you'll be eternal damnation. Di dalam neraka In hell. yang disediakan untuk iblis dan pengikut-pengikutnya. It was actually prepared for the devil and his followers. Perhatikan saudara, Pay attention. ini semua bukan kata-kata saya, This is not my word. tapi kata-kata Tuhan Yesus sendiri. It's the word of Lord Jesus himself. Apa itu neraka? What is hell? Mengapa ada neraka? Why is there hell? Karena
neraka disediakan untuk iblis As we prepare for the devil dan pengikut-pengikutnya. and his followers. Maksudnya itu begini, saudara. This is what it means. Ketika malaikat yang mulia itu, When this glorious bahkan angel penghulunya yang tertinggi yakni Lucifer, and the highest commander, which is Lucifer, berontak melawan Allah. he betrayed God. Of course Allah mengalahkan dia. Of course, God defeated them. Dan Lucifer kemudian serta konco-konconya yang mengikut dia itu, para malaikat yang ikut Lucifer, Lucifer and his followers, semua dicampakkan ke dalam neraka. they're all dumped into hell. Jadi sebelumnya tidak ada neraka. So before that there was no Tapi hell. ketika Lucifer ini, penghulu malaikat, berontak, But Lucifer, the archangel, he rebelled. Allah kemudian menyediakan neraka itu untuk iblis. Perhatikan, plus pengikut-pengikutnya. God provided hell for the devil plus his followers. Siapa itu pengikut-pengikutnya? Who are his followers? Pertama, Number one, itu adalah malaikat-malaikat yang ikut-ikutan dihasut Lucifer memberontak melawan Allah. all the other angels who also rebelled against God. Seperti sebuah pergolakan militer, kelompok ini mau mengadakan kudeta terhadap Allah. Like a military movement who had a coup against God. Lalu semua itu dijebloskan ke dalam neraka. Everybody was thrown into hell. Siapa lagi yang menjadi pengikut-pengikut iblis? Who else is a follower of the devil? Siapa lagi? Who else? Nomor satu, Number one, Hawa. Eve. Kedua, Number two, Adam. Adam. Ketiga, Number three, seluruh umat manusia keturunan Adam dan Hawa. all human race, descendants of Adam and Eve. Karena barang siapa berbuat dosa, Because whoever committed sin dia menjadi hamba dosa. becomes slave of sin. Dia menjadi hamba dari yang menyuruh dia melakukan itu. A slave of whoever commanded Kalau them kita to do it. berdosa, kita ikut iblis. When we commit sin, we are Dan followers setiap of orang yang devil. berdosa, upahnya adalah maut, kebinasaan itu. And everyone who sins, punishment is death and hell. Karena dia mengikuti iblis. Because we follow the devil. Tetapi Allah tidak terima kenyataan ini. But God doesn't like Sebab this ketika situation. pertama Allah merancang manusia, Because when God created human itu beings, dimaksudkan supaya hidup berbahagia dengan Allah dalam kekekalan. it's meant to be a joyful relationship with God. Dan karena manusia dicipta menurut dengan keadaan darah daging, And we created in flesh. maka Allah menyediakan penebusan untuk manusia. God provided salvation Sebab for manusia us. dibuat dari debu tanah, Because we created from dust. lemah, We're weak. maka Allah menyediakan penebusan. God provided salvation. Iblis dan pengikutnya, Devil and his followers, mulanya adalah malaikat. they started as angels. Malaikat itu zatnya apa, saudara? What's the substance of angels? Darah daging seperti kita? Flesh just like us? No, No. malaikat adalah roh. They are spiritual beings. Roh itu jauh lebih hebat daripada darah daging yang dari debu ini. And much more powerful Tapi dalam than keadaan us. roh yang sangat mulia itu mereka berontak terhadap Allah. And because in their spiritual being, they rebel Maka against God. tidak ada penebusan untuk makhluk-makhluk roh. There's no salvation for spiritual beings. Satu kali mereka jatuh, mereka binasa selama-lamanya. Once they fall, they're damned Tetapi eternally. untuk manusia darah daging, But for us, in flesh and blood, berbelas kasihan. God have mercy on us. Debu keadaan mereka, We're made of dust, bukan marmer. not granite. That's why, karena itu mereka begitu lemah, bisa dicobai dan jatuh dalam dosa. That's why we're so weak, we can be easily tempted. Maka Allah dalam kasih-Nya mencarikan jalan penebusan buat kita. That's why God, in His love, He's trying to find our way Tapi out. saya mau menggarisbawahi poin inti di sini. When I want to stress out Bahwa this Tuhan one Yesus point, datang, that Lord Jesus came. terutama dan pertama untuk urusan apa? Number one matter is for what? Untuk urusan neraka, surga, A matter of heaven and hell. supaya kamu dan saya So that you and I dilepaskan dari kebinasaan kekal itu, will be freed from this eternal damnation. dipindahkan dari maut ke dalam hidup. We're transformed from death to life. Yohanes 5:24. John 5:24. Dan Kristus membuktikan bahwa Dia berkuasa untuk melakukan kehendak Allah itu, And Jesus proved that He is powerful to conduct the Lord's untuk commandments. memindahkan setiap orang dari dalam kebinasaan maut ke dalam hidup yang kekal. To help us cross over from eternal death to eternal life. Dengan apa Dia membuktikan? How did He prove this? Bahwa Dia bangkit dari kematian. By rising from the dead. Kematian tidak mengalahkan Dia. Death did not defeat Him. Dia mengalahkan kematian. He defeated death. Itulah bukti yang paling kokoh. That is the most solid proof. Oleh sebab itu kita mengikut Dia, kita percaya Dia adalah Tuhan yang Maha Tinggi. And because of that, we follow Him.
as the one suffering God. Jadi kita dulu harus perhatikan ketika dia berbicara mengenai neraka dan sorga. Must pay attention when he talks about heaven and hell. Neraka itu sungguh ada. Hell exists. Jangan bercanda, bergurau, berguyon tentang neraka. Don't joke about hell. Neraka itu bukan untuk diketawai. It's not a laughing matter. Neraka itu mengerikan. Hell is horrifying. Neraka itu dahsyat. Hell is horrible. Dia bukan dongeng. It's not just a fairy tale. Dia bukan mitos. It's not just a myth. Bukan semacam tahayul yang diucapkan oleh orang-orang tua zaman dulu It's not just an old nanny's fairy untuk tale menakut-nakuti anaknya, cucunya, to terrify little kids supaya nurut. so that they listen to Jangan their terus parents. saja keluyuran, sudah mau gelap kok masih main di luar terus. Don't go out when it's dark. Lalu orang-orang tua zaman dulu bilang apa? And old people say what? Hati-hati loh nak. Be careful, children. Dengar oma bilang apa? Listen to your Dengar opa grandma. bilang apa? Listen to your grandpa. Kalau sudah maghrib, When it's dark, matahari sudah the terbenam, sun has set, cuaca sudah gelap, it's really dark, jangan main di luar. go outside to play. Kenapa opa? Why, grandpa? Karena banyak genderuwo gentayangan, There's a lot of ghosts. banyak kuntilanak, There's a lot of spiritual evil banyak spirits. kolong wewe. A lot more evil spirits. Saya lagi mau tes dia. No translation. Mereka bilang itu seperti Dracula, kolong wewe itu kelawar besar. Like this big bad, like a Nanti big kamu Dracula. diculiknya, diumpetin, dikeleknya itu. They will kidnap you, put it under his armpit. Jangan main di luar kalau sudah gelap. Don't go out when it's dark. Apa memang ada kuntilanak? Is there such being? Ada genderuwo? Is there such evil spirit? Ada Dracula? Is there a Dracula? No. No. Itu mitos, Those are all myths. tahayul, Fairy tale. buat nakut-nakutin doang. Just to terrify little kids. Tetapi neraka bukan mitos. But hell is not a myth. Bukan untuk membuat saudara takut berbuat dosa. Not to scare you from committing sin. Meskipun yang berbuat dosa memang akan dijebloskan ke dalam neraka. Even though when you commit sin, you will be thrown into hell. Tapi bukan sekedar nakut-nakutin, sebenarnya nggak ada. But not just to terrify you based on some. Neraka itu sungguh ada. Hell exists. Sebab apa? Why? Sebab Tuhan Yesus mengatakannya. Because Lord Jesus himself said, Dan dia adalah yang datang dari sorga. he came from heaven. Dari mana kita tahu dia datang dari sorga? How do we know he came from heaven? Sebab dia bangkit dari antara orang mati. Because he rose from the dead. Poinnya kembali ke sana. Back to the same point. Jadi dia sungguh Tuhan. He's truly Dia rose. berasal dari sana. He came from heaven. Dia tahu semua yang kita tidak tahu. He knows everything we don't know, Termasuk tentang sorga dan neraka. including heaven and hell. Di dalam pengajarannya di seluruh catatan kitab Injil, In his teaching in the gospel, ternyata sering sekali dia mengungkapkan neraka itu dengan istilah-istilah simbolis yang menggambarkan kengerian dan penderitaan neraka. many times he described hell with a lot of this horrifying stuff. Betul. Yang pertama Jan sudah tayangkan di sini, saudara perhatikan. John has already put up over here. Dia menggambarkan neraka itu dengan istilah di sini maut, This is death. death. Okay. Hell is death. Whoever hears my word, ya, lihat tolong baca. Whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be judged, but has crossed over from death to life. Jadi di sini dia menggambarkan satu istilah untuk neraka, yaitu death, kematian, One term for hell is death. maut. Death. Saya mau tanya saudara, maut itu kata-kata yang bagus atau yang gak enak sih? I want to ask you, death, does it have a positive connotation or no? Gak enak. Kadang-kadang ada orang tua yang saking jengkelnya, It's an old person because he's so disappointed, sangat marah sekali kepada anaknya, so angry towards his children, lalu dia menyumpahi anaknya, he curses his children. mati muda kamu. He says, you will die young. Aduh, saudara-saudara, jangan sampai mengucap Don't say anything like that. itu kata-kata yang tidak bagus. It's not a good saying. Maut adalah kata-kata yang jelek sekali. That is a bad Gak enak. connotation. It's not good. Kita mengucapkan orang selamat panjang umur. You say, happy birthday, long live. Tidak bilang cepat mati kamu ya. Don't say, you die young. Maut itu sangat tidak enak sekali. No, that is not good. Itu kata-kata yang pertama Tuhan pakai untuk menggambarkan neraka.
Number one term, the Lord Yang uses kedua, for. Matius Yeah. 25 jalan ayat 30. And then Matthew 25 verse 30. Wira bacakan. And throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Ini adalah catatan mengenai hamba-hamba yang mendapat talenta. This record about parable talents. Ada dapat 5, Some have 5, dapat 2, some have 2, dapat 1. and then 1. Oke. Talenta itu bisa berarti berkat-berkat, bakat-bakat. Talents can mean your talent, your Kalau dia blessing. dapat 5, langsung memutarkan, dia dapat 5 lagi. 100% dia dapat untung. The one who had 5, he invested, and he got another 5. Bukan untuk dirinya, Not for himself, tapi dia kembalikan kepada Tuhan. but return it to God. Perhatikan, kalau kamu punya bakat, Attention, if you have talents, kembalikan itu buat kemuliaan Tuhan. return it for the Lord's glory. Jangan bilang, wah, aku cuma dapat 2. Don't just say, oh, I only got 2. No, entah 5 atau 2, apapun bakatmu dan bakatku, kembalikan kepada Tuhan. Doesn't matter what you have, whether it's 5 or 2. Return it to the glory of God. Sebelum saya percaya Tuhan Yesus, Before I believe in the Lord Jesus, saya merasa saya tidak punya bakat. I think I have no Saya talent. seorang yang pemalu, I'm shy. di kelas saya tidak menonjol, I'm not. kalau olahraga selalu kalah. I always lose in sports. Tetapi setelah saya terima Tuhan Yesus, After I believe in the Lord Jesus, Tuhan membukakan mata saya dan orang mulai menemukan bakat-bakat saya. Lord open my eyes and people find my talent. Dan bakat-bakat saya itu saya kembalikan kepada Tuhan. And I return all these talents to God. Demikian juga hamba yang mendapat 2 talenta. So the servant who has 2 talents, Dia putarkan dapat 2, kembalikan semua kepada Tuhan. he invested, got another 2, and returned it to Tapi yang God. dapat 1 ini, But the one who has only 1 talent, dia bilang ini 1, cuma 1 lagi. yes, I only have 1. Kalau aku putar terus rugi, If I invested and I lost, nanti dia pasti marah-marah. he'll be angry at me. Lebih baik simpan saja. I'll better save it. Bungkus dalam sapu tangan, I'll wrap it into this handkerchief, ikat rapi, gali lubang, kuburkan. take a hole, and bury it. Jangan pakai bakat itu. Don't use this. Nanti kalau dia datang minta, ya kembalikan. If you ask for it, Ini utuh. return it. See? It's inside. Nanti saudara baca semua dalam Matius 25. Read it in Matthew 25. Tuhan itu, Tuhan itu. This Lord, Siapa Tuhan itu? who is this Lord? Of course Yesus Kristus. Of course, it's Dia Jesus. marah sekali. He's very angry. Dia bilang, kamu menuduh aku Tuhan yang kejam. He says, you accuse me as the evil master. Kamu bilang, aku itu menuai di tempat aku tidak menabur. He said, I harvest where I don't sow. Kamu bilang aku jahat. You think I'm evil? Oke, aku terima lah. Okay, I accept that. Ya. Kamu bilang aku jahat. You say I'm Aku evil? kejam. Yes. Oleh sebab itu, Because of that, harus kamu lebih takut memutarkan 1 talenta itu. you must be more scared to invest that. Karena aku ini Tuhan yang kejam. Because I'm evil master, Aku akan berlaku kejam kepada kamu. I'll be evil to you. Mengapa kamu tidak takut kepadaku? Why aren't you scared of me? Pasti aku minta bunga dari uang itu. Of course, I'm asking for Aku interest. mencari keuntungan dari talenta itu. Or get some profit from Harusnya this. kamu berikan kepada pemutar uang. You should invest it somewhere Supaya else. kamu bisa mengembalikan kepadaku dengan keuntungan. So you can return it to me with profit. Oh, siapakah yang jahat sebetulnya? Who is evil actually? Kamu adalah hamba yang jahat dan malas. You are an evil, lazy servant. Lalu Tuhan berkata, And then the Lord said, buang dia keluar throw him outside ke tempat yang gelap. to the darkness. Di sana ada ratapan dan tangis There will be weeping and gnashing. dan ada keretakan gigi. There will be gnashing of teeth. Saudara, kapan orang meratap? When will people weep? Waktu orang menderita. When they suffer, right? Kapan orang menangis? Waktu dia susah dan sakit. When do people cry? When they're suffering. Kapan orang mengertakkan gigi? When do people gnash the teeth? Kapan saudara? When do you, Pada waktu saudara jengkel, when you're angry, tapi tidak bisa melawan, when you cannot fight, atau pada waktu saudara menyesal, or when you regret, saudara ingat-ingat sesuatu masa lalu. you remember something from the past. Aduh, mestinya itu begini, jangan begitu. I should have done it Tapi this sudah nggak way, bisa berubah. or we cannot change it. Nasi sudah menjadi bubur. It's too late. Masih mending nasi jadi bubur. Rice has become porridge. Bikin bubur ayam. You can make porridge. Tapi kalau semuanya sudah tidak bisa, dia buat apa-apa. And you cannot do anything Orang about itu it. mengertakkan gigi, menyesal. People will gnash the teeth and Itu regret. adalah keadaan neraka. That is hell. Untuk orang-orang yang tidak mau mengabdi kepada Tuhan. People who don't want to devote themselves to Yang the Lord, menggunakan berkat-berkat Tuhan who use the talents given by hanya the untuk Lord diri sendiri. only for himself, Atau berkat-berkat Tuhan
tidak mau dikembalikan untuk kemuliaan Tuhan. Or use his talents, but not to be Yang punya glory uang of God. hanya pakai uang untuk diri sendiri. Whoever has money only use it for himself. Yang punya kekuatan hanya pakai buat kekuatan buat diri sendiri. Whoever has power only use it for himself. Yang punya bakat, Who has talent, yang bisa menggambar, who can draw, hanya pakai buat diri sendiri. can only use it for Yang himself. bisa menyanyi, tidak mau kembalikan pada Tuhan. Who can sing but cannot Yang punya return bakat to the untuk main Lord. musik, tapi tidak mau main buat Tuhan. Who can play music but don't want to play for the Suatu Lord. hari Tuhan akan tanya, mengapa kamu tidak mau kembalikan kepada aku? One day the Lord would ask, why don't you Kamu return datang it ke to me? dunia tidak bawa apa-apa. You came to this world with nothing. Aku berkati kamu dengan bakat-bakat dan banyak berkat. I bless you with so many blessings and Mengapa talents. tidak mau kamu abdikan kepada aku? How come you devote none to me? Untuk orang-orang seperti itu, For all yang these tidak mau mengabdi, menjadi murid, mengikut Tuhan, dibuang ke dalam neraka. want to devote themselves to Gambarannya the disciple. adalah kegelapan yang maha gelap, They're thrown to this darkness. dan tempat ada kertak gigi dan ratap tangis. That there be weeping and gnashing of teeth. Tidak enak, It's not good. sangat tidak enak. It's horrible. Terus Matius 25:46 Matthew 25 verse 46. kita baca. Then they will go away to eternal punishment, but the righteous to eternal life. Sama-sama eternal. It's all eternal. Yang satu eternal apa? What is eternal what? Hukuman, Punishment. siksaan yang kekal dalam bahasa Indonesia. Eternal torture in Indonesia. Yang lain dalam hidup yang kekal, kebahagiaan yang kekal. And the others to the eternal life. Neraka itu ada, Hell exists. dan keadaannya itu sangat mengerikan, penderitaan dan tidak enak. And it's horrifying, it's full of suffering, Dan tidak enaknya itu bukan sebentar. and it's not just temporary Kalau di dunia, in this world. sesusah-susahnya orang, Doesn't matter how sufferer you are, kita boleh berkata, you can say badai pasti berlalu. the storm will pass away. Gak ada badai sepanjang tahun. There's no eternal storm. Sehebat-hebatnya badai, Doesn't matter how strong the storm is. paling-palingnya di beberapa detik, berapa menit lewat. It will last a few minutes and it will pass. Kalau dia lama 1-2 hari, itu selesai. Maybe it lasts 1 or 2 days. That's gone. Habis gelap, terbitlah terang. After darkness, there will be light. Iya, habis malam, besok pagi kan terang lagi. After night, tomorrow is a Lampu mati, sunshine again. besok pagi terang, nggak pakai lampu juga. Lights out tomorrow. Habis gelap, terbitlah terang. After darkness, Tetapi di light. dalam kekekalan, But in eternal, kalau kita menderita, when we suffer, kita menderita kekal. we suffer eternally. Tidak ada habis-habis. There's no ending. Dan Tuhan Yesus menggambarkan itu dengan kata-kata di Markus 9 ayat 48. And Lord Jesus described this in Mark 9 9 ayat verse 48. 48. Mark 9 verse 48. Apa ini, Jan? Ya. Where the worms that eat them do not die, and the fire is not quenched. Dalam bahasa Indonesia, worms ini adalah ulat-ulat bangkai. In Indonesian, this worm is those worms coming from the corpse. Sudah tahu kalau satu makhluk hidup, You know, hewan atau manusia mati it's a carcass. sesudah 2-3 hari, After 2 or 3 days, dagingnya membusuk, flesh is rotten, lalu akan keluar belatung-belatung itu, ulat-ulat bangkai. and you start seeing these worms. Jijik sekali dan busuk. It's horrifying, it's rotten. Makan daging busuk itu. They're eating this flesh. Tuhan Yesus berkata, di sana It says, over there, ulat-ulat bangkai tidak mati, the worms that eat them do not die, meskipun apinya tidak padam-padam. and the fire is not quenched. Jadi neraka itu digambarkan dengan satu simbol, So hell is described with a symbol. tempat dengan api yang menyala-nyala, It is eternal fire, dan api itu tidak habis-habis, and the fire cannot be quenched. tanpa bahan bakar, There's no fuel, tapi menyala terus, but it's eternal. sehingga bahkan ulat-ulat bangkai itu And the worms, tidak mati, dibakar tapi tidak mati-mati. they're in the fire, but they do not die. Saudara bayangkan penderitaan macam apa seperti ini. You can imagine what kind of suffering this is. Pernah ada orang disengat atau kena tusuk ikan pari, stingray. Now, somebody was stung by a stingray. Saudara boleh cari di YouTube itu. You can search on YouTube. Mula-mula dia begitu kesakitan,
beginning his supper. Hati-hati kalau saudara main di pantai atau ketemu ikan pari, Careful when you see stingray. badannya begitu lembut, Feels so tapi soft. ekor yang panjang cuma macam stick. But in the tail, Kalau looks ini like badan, string. This is your body. lalu bukan badan ikan. Oh, the body of the fish. Lalu di sini ada ekornya. There's the tail. Berhati-hati di pangkal itu antara badan dengan ekor itu ada sting di sini. Careful between the body and the tail. There's a sting over there. Kalau dia kita injak, If we step on it, lalu stingnya itu naik begini sting will come out dan dia tusuk. and punch you. Steve Irwin mati karena tusuk stingray tembus jantungnya. Steve Irwin died because this sting punched his Tapi orang punctured his ini heart. dia kena di betisnya. But this guy is only hit in the Mula-mula itu mouth. merah, The beginning is lalu jadi red, hitam, and it becomes black, akhirnya busuk. and it's rotten. Ada belatung di sana. There's these worms inside. Saudara bayangin kalau saudara masih hidup, You imagine kalau you're saudara still melihat alive, borok di kaki saudara, and you see this wound, kemudian ada right? belatung di sana. And there are worms Jadi itu yang inside. saudara rasain. How do you feel? Neraka adalah orang-orang yang dijebak ke sana. Badannya itu dipenuhi belatung. Imagine if you're thrown into hell, your body is full of this Dia worm. merasakan belatung itu menggigiti dia. You can feel these worms eating you, Lalu api ini membakar. and the fire burning Tapi you. belatung ini nggak mati-mati. And these worms do not Dia juga die. tidak mati-mati. None of it dies. Saudara, neraka adalah sesuatu yang sangat mengerikan. Hell is a horrifying condition. Tuhan Yesus datang ke dalam dunia Lord Jesus came to this karena world Dia sayang kita. because He loves us. Dia tidak mau kita masuk ke sana. He doesn't want us to go to hell. Oleh sebab itu, Because of that, demi meluputkan dan melepaskan kita dari penderitaan yang begitu dahsyat, to avoid us from this horrible suffering in hell, Dia rela menanggung penderitaan salib. He went to the cross. Orang bilang itu hebat sekali. It means it's horrifying. Memang demikianlah hebat. It's a horrible Tapi suffering. Tuhan dalam hatinya dia bertransaksi. But God had this transaction in His heart. Bukan Allah. Tuhan Yesus. Lord has this transaction in His Dia heart. bertransaksi kepada Bapa. Oke ya. Yes, this transaction with Sebab the apa? Father, Dia hitung dengan kalkulator surgawi. calculator with this heavenly Aku calculator. nanti akan menderita kurang lebih 3 jam kayak saya. I'll suffer about 3 hours on the Luar cross. biasa. It's Sampai horrible dia suffering. merasakan penderitaan neraka. And He suffered Dia hell. menjerit, "Ya Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku?" And He shouted, my God, Itulah what do you penderitaan neraka yang Tuhan abandon Yesus me?" alami. Sebab Allah Bapa meninggalkan dia. The suffering that Jesus experienced, God the Father left Him. Kita, kalau kita terbuang dari Allah karena binasa, hidup karena dosa itu, kita mengalami neraka itu sebetulnya. When we're separated from God, we actually experience this Yesus hell. mengalami itu, dia belum pernah berpisah dari Bapaknya. Jesus experienced this. He's Tapi never been karena separated. menanggung dosa saudara dan saya, But to bear Dia your berlumur mind dosa. sin, His Bapa yang Maha sin. Suci tidak mau melihat dia. And God the Father doesn't want to even look at Him. Bukan cuma alam semesta gelap, Not just this universe is dark, tetapi Tuhan Yesus mengalami kegelapan neraka itu. but Jesus faced the Dia darkness menjerit, of "Ya hell. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku?" He says, my God, why have you forsaken me? Tapi Tuhan Yesus tahu, But Lord Jesus knows, ini akan berakhir. this will end. Dia akan mati. He will die. Kalau dia mati, After he dia akan dies, berkata, "Sudah genap. He says, everything is Aku over. sudah merampungkan semuanya." Everything is complete. Dan dia akan buktikan, And He will "Kamu prove, lihat, aku bangkit." you see, I resurrect. Berapa lama aku menderita? How long will I suffer? 3,5 jam. 3.5 hours. Selesai bukan? It's done, right? Tapi hasilnya apa? What was the result? Orang-orang yang percaya kepadaku Those who believe in the Lord Jesus, tidak usah lagi digerogoti belatung selama kekal selama-lamanya. they don't have these eternal worms eating them Tidak forever. perlu dibakar oleh api siksaan itu selama-lamanya, tidak habis-habis. They won't be burned by this eternal fire. Cucuk tidak. Does it make sense? Worth it. Is it worth it? 3,5 jam 3.5 hours? menghasilkan pembebasan dari kebinasaan yang kekal. Cucuk tidak. Producing this eternal salvation? Luar Is it worth it? biasa kasih dan hikmat Tuhan. God's love is so wonderful. Itu disediakannya untuk setiap orang, It's provided for everybody, tetapi tidak setiap orang mendapatkannya. but not everybody gets it. Loh, gimana? Artinya disediakan buat semua orang. Doesn't make sense, right? Kok Is it tidak provided setiap for orang everybody? mendapat? How come not everybody gets it? Sebab ada jalan yang Tuhan berikan. Because there's one path that Yohanes will 5 ayat provide. 24. John 5 verse 24. Sesungguhnya barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku, So it's truth. Whoever hears my word and believes Him who sent me dia mempunyai hidup yang kekal has eternal dan life tidak turut dihukum. and will not be condemned. Sebab dia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup.
He has crossed over from death to life. Siapa yang menerima itu? Who accepts this? Disediakan buat semua orang, It's provided for everybody, tapi tidak setiap orang mendapat. but not everybody gets it. Siapa yang boleh mendapat? Who can get it? Siapa? Who? Hanya orang yang percaya Only those kepada who Yesus believe in Lord Jesus. dan percaya bahwa Yesus diutus oleh Bapa, Believe that Lord Jesus was sent by the bahwa Father. Yesus mendapatkan otorita dari Bapa Jesus got the authority from the Father. dan menerima otorita ilahi Allah Bapa dan Yesus Kristus. We accept this authority from Jesus Christ. Percaya dibuktikan dengan menurut kepada setiap perkataannya. And it's proven by following His every word. Kalau kita bilang kita percaya, If we say we believe Him, tapi kita tidak menurut, but we don't obey, itu berarti kita tidak percaya. that means we don't really believe. Hanya orang yang percaya. Only those who believe. Hari ini saya mau tutup khotbah ini I want to close this sermon today dengan merumuskan by formulating pelajaran dan hikmat apa yang setiap murid Tuhan bisa terima dari bagian firman Tuhan yang kita renungkan hari ini. what can we learn from the Word of God that we get today. Dari perkataan Tuhan Yesus tentang neraka dan surga. From Jesus saying about heaven and hell. Yang pertama, Number one, perhatikan saudara. you pay attention. Hidup di dunia ini hanya singkat dan sebentar. Life in this world is only temporary and Akan ada waktunya untuk meninggal. there'll be time when we move on. Ibrani 9 ayat 27 mengatakan, Hebrews 9:27 says, sudah ditentukan bahwa setiap orang pasti mati satu kali. it's been said that everybody dies at least once. Yang pertama,